Hakchang amotpadi ising na kuhan bangami aduga thawai natraga wakhal gi amotpadi isaitana kuhan bangami bayamu kromzari adon very impact news ni Raj Nongthombam Manung huna hariba 360-degree analysis of news and events ta mayamu taramok chari ngasi Manung huna ge special edition asida Manipur ge saknai raba singer natraga band ko gi band wena pallabda Imphal Talkies and the Howlers haina khangnariba aduga asam bedam yamna Imphal Talkies haina khangnariba band asigi singer come songwriter lyricist hai batare koigi AKhu Chingangbam ni aha mutada AKhu batarano cheri welcome to the show appreciate your joining thank you Ras ado AKhu aina aha matang janingi se akogi aha makta koi ming hai tare koi band gi maming se AKhu gi band gi maming the Imphal Talkies and the Howlers and hai se ado maru in Imphal Talkies akogi BT rota cinema hall ma lerami adu madudagi hyped madurgi inspiration lorga maming se thon khibna jo taji taseng na story behind Imphal Talkies and the Howlers hai maming thon khibse komai ho hibza masi keno ne akhoi gi angang ori ngi matam hai tare ne hojikti manipur je Imphal je memam ta drai tare akhoi chai wa corruption wagera adagi police ki brutality wagera adu myam se yeningak ta do but still I want to remember my past like the innocent days samai tro thai na phai Imphal Talkies ga school ga bang tor ga simayang masatpa adagi mayam nei gre even thaina netaji sanam cha kaina hoi police na hat ki army na hat ki khot ki mayam ji gi hoi ai samu yaujare em sunu ga tor protest tawbada khoi gi kangla mang na protest tawbada hek asara fel blank fire ga tor ai samu chen bado moi blank fire tor bada chen laga Imphal Talkies ki drain nakan ki drain hojik lai je sidai sida ga pakthar ga lot ki gumba adu mayam lai hai tare aduna Imphal Talkies kind hek palak matam da ngasai gi something which used to be very prominent in my own kind of childhood days but hujik no mang gi ba adigi akhoi gi matam du gi innocence sai da aina angang chauri pi ngai gi kaim khangjadana dum payaw di yawrpa hujik na mu post ngi loi gyan tara kan da yam tu charakwa amain tor Imphal Talkies se I want yam dear yam nuksi jagi bai tare at the same time also akhoi gi kaino I music hai tare ne I band music sina the talking Imphal hai tare ne be it good or bad afawa gera phatta gera I music sina represent tau gi kaina ingon khan gi bai tare matam du 2008 ta ne band je form tau gi je adwain tro ga thon gi ne okay adu mamang dagi dum sei sakbudi dum hobirak par mai tau adu mamang dagi ai je sei sakle sei sakba je adu kan yam nong jan da ai tom da dum acoustic guitar am pair ga ai di Delhi gi lambi da protest events okay Kashmir gi issues adagi Dr. Binayak Sen fa gi matam adagi Assam da issue myam legre adi Bhopal gas tragedy victims ka jantar matar daga leminar ga main tro ga sei je main to sak bhor pane adu matam ne Imphal Talkies form togri okay itom da acoustic guitar am pair ga harmonica pair ga dum protest to gumjing je sala ga protest to ai people's union for democratic rights na gi group am le heta organization na moi jina dum ai je khangbi ba ai je matam du sharing yam yu matam ne yam political oi bai tare ne okay matam du da hadi yam blunt ko oi bdo oi na oi ngai gi adwain tro ga dum gaure okay ato mathangi question lak chadri ngai da ina AKhu se han bu bai tare ko online da ina YouTube ta video mi yung matam da ko gi CNN IBN gi akoi Manipur ki oiriba hoji ki oiriba ko gi am conflict ki story hai tare masida special story ma tau bajane matu ki story du da AKhu na isai ma sakhiba India I see blood in your hands I see blood in your hands hai isai se masu ta da ingon su yamna nuai ja bagalo na yam hakchang da chinglaw gi phau bhai tare yam emotional oi gi isai ma soi gi aduna ai han boy na sigi sei se koi mathan question lak ngai da AKhu da gi sigi sei si India I see blood in your hands have si matem tak sakpina ni singe saksak he ani ado ai je ai harmonica je C scale yauktre okay harmonica yabdu vedum saksarage okay India, have you ever crawled down enough to smell the soil of Kashmir? India, have you ever heard of a lady named Sharmila? India, can you explain to me
what happened in the land of Gandhi in Gujarat. India, what's the charge against Dr. Binayak Sen? India, I see blood in your hands. India, I see blood on your flame. India, I see. Say just fine. Like that. Tu hujik su tumak same ko gi intensity da ai angon da feel tawi tu chongi hujik su tum ko ado hari ba isai sigi isai ai ta jaba da isana lo ibi hai ko isai saksa isai myam se ado sigi isai gi lyrics sing sum yeng jama tam da ko irom chanu sarma se ore Dr. Binayak Sen se ore India ki democracy gi matang tu kitang satirical oi mong da so wap myam palli masigi isai se karam kanda iba hogi bano sak hogi bano kam kanda hogi bza Mase ai khang 2007 Okay. Binayak Sen fa usigi na Binayak Sen ai si sak bo bo tam si sai jam sak ai lai recording di yam theng na tawgi kuidri 2 years ago we recorded the song aduga kaino sai ji di kaino hai taren aina Binayak Sen paliba adi atop dalit ki movement amo gera I me being a someone who belongs to a minority community, so I could relate to gam bato Kashmir ki issue agera dalit ki issue agera even how akoi Tamil Sri Lanka da kamaina suffer tawi adu myam se relate to gam hai tare ne haidi me being as a Manipuri in the India gi spectrum makha sida kamaina khoi je ado huji ko gi JNU gi issue masu leri ko gi anti India slogan law gi bagi satra khurup haidi kangbu kharana adugi yam kana sedition ge charge ka tokna phajan bokhajan magasu leri so ai mathang dadi haipet follow to bira ko gi isai go masak ke khotke ke wakan gari kambi ba Rohit Bemula gi case thok ma tani na recently to remember akoi gi Hyderabad University da dalit chhatra ma maton suicide to si ki ba adu matana sharing ma magi sharing am igi adu sharing doi moang Guwahati da moi Tata Institute of Social Science na ai je kawarga wanga moi program am tawgi adu ju adu isai ju sakhi adi moi lambi de protest ju adu ngarang da ju ai sharing am ira me JNU gi matang ji da JNU gi matang isai wena di compose tawdri isai wena di tawdri adu isai je yaman dana ai je khar ju lepe isai compose to je recording to da wa ba dagi khangde aduna yari gai khar ga hal lai da isai wena usiki Rohit Bemula gi sidi compose to busul werabani na matem tang to su ai je chapta ninjang opi jing jare ga A fascist university. A fascist university. A body hang in the dormitory. A saffronized country. They killed a Dalit. His name was Rohit. I said that ninjing dre. Kani ato ko isai jing se ko gi akhu gi isai ayam bana ko gi social issues ta democracy da ko armed conflict sum ba ko social issues in ko ta setting phangi me apse sido in a base to dung ta wi ko gi chumnagi ko gi romance hai gadra chumnagi harau nungai bagi isai si ko lebudi le ko gi handak ta release to ki ba ko nungsi da yam romantic oi yam phajabane du su at the same time romantic oi jarga su madu da su yamna ka heter factual oi ba hai gadra yamna realistic oi video da mag orga su singing da orga su lyrics da orga su yam dum yaw thengna jai ada kai akoi romance kumba na tra harau noi sai sida di toina wakan thok tabra ko gi issue gum basidana hena tawa yaw bi bermai da mase yam thok ba jani da ai namdri bi sei myam su le hai tare romance ki matang je adai da sum romance ji di kai ta mi khudi mag feel to ai Valentine's Day mukta lakpa da dum lei da hanuba hanubi ba wo celebrate to hai di dum feel to si por si aduga certain issues hai tare ne mi khara di feel to de adana mi khara di yam singna ha da khudum bi thila tak pai da remind to ma thok da remind to ma thok da ai gi mod ni ai opinion ni as a musician as an artist ado khang de mi yaning mu sau yaning da sau ado
ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯏꯁꯨꯁ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯃꯥꯗꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯀꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯇꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯕꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯕꯦꯁꯁꯤꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯔꯤꯃꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯟꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯁꯟꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁꯁꯨ ꯁꯛꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯁꯨ ꯁꯛꯏꯀꯣ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯠ ꯗ ꯁꯦꯝ ꯇꯥꯏꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯔꯃꯤꯂꯥꯒꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯔꯤꯂꯤꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯂꯦꯇꯦꯁ ꯔꯤꯂꯤꯁꯇ ꯑꯩꯈꯣꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯝꯊꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥꯁꯦ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ 2007-8 ꯑꯗꯥꯏꯗꯒ ꯏꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯝꯕ ꯋꯥꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝ ꯅꯝꯃꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯦꯔꯦꯟꯖꯃꯦꯟ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯗꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯃꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯒꯤꯇꯥꯔ ꯀꯣꯔꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯂꯦꯡꯕ ꯏꯁꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯀꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯄꯥꯈꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁꯥꯍꯤꯇ꯭ꯌꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯇꯔꯦꯆꯔꯁꯦ ꯑꯗꯩ ꯑꯍꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯖꯩ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯕꯅꯣꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯈꯤ ꯁꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯝꯆꯦꯠ ꯃꯔꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯔꯒ ꯋꯥꯁꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯁꯛꯁꯟꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯗꯧꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯤ ꯁꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯁꯩꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟꯅꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯄ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯃꯣꯔ ꯑꯣꯐ ꯑꯦꯟ ꯑꯦꯗꯥꯞꯇꯦꯁꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕꯗ ꯄꯥꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅꯩꯗꯅꯀꯣ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈꯝ ꯐꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯈꯩꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯗꯤꯜ ꯂꯦꯜꯂꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯡꯒꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯅꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯥꯕ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ Mana konung mamang dalip lang ba Pungaw fi ama ilaga Bisum yenge lirung tian bungam zay Pambom yenge tambaw ni Numidang wairam ni Napagi nacho Takelay nacho Malang na humba da kienki Mana hai Hai ma Kutta pai ba tham set maru Masing ti du na wasa i Mado Aigi ni Aigi oi da bayade mado Numidang wairam ni Inegi singju pot fam da Aina fam du na mondrang dawi magi wakalda Ine da aina hai Ine ay nare Nung sila'y nananare Ine ay nare Nung sila'y nananare Maninggi hinggol faydom da Nugsihidak yam haubani
Patondo Tatlaga Nongcho Olaga Kwang Melaga Sayu Ine Ainare Nuksila Nare Ini ay nungsilena nare habani aduga nungsilena si phangi haba taragati ini na su suggestion pi kiba video sida maning da hori ba koigi nungsi hidaksi masi khara charagati amadi ana si phani habani matang soja prem tolok jage break ki matung da akhuga sanaga da ba aduga akhuda gi koina pamja pisai khara sanga da mayam lejeri break te yam thonjar ke impact news puming ta lebi korinu ne mana nungtagi chari ba maru marang yaw bachingjak sing siyang मसिन हक्चांगी पांगल अमदि लिवर सोहन बतना तना पुक नाबा एसिडिटी चाब तुमदबन चिंगबा क्या नारखिया इमाना पिरक हक्चांग आखुकनब हिदाक लैरिसिदि लिप्से नमानब सिंग नुंटिगी पार्टी सांगा चाद्रबदि सुक्या मग्याद्रबरा अदुमना खंगद्र माले मसिना पुक नाब थिनबगी अवाब थोहन बयाय लिप्सब नुंटिगी चाबना एसिडिटी चाब तुमदबा खोंग हाबा यातब फली अदुगा चाकसु लामले लिवर बु फरबदि पुंसिसु सुपर हिट ओइरे शीजा पाइल्स वीक February tang 22 kuntaret fauba free surgery OPD consultation for piles loinana 15 March faubagi manungda treatment tawiragadi 15% concession fangbigani Welcome back. Adon nengbir pese Manung Hunani a 360-degree analysis of news and events with me Raj Nongthombam. Manung Huna tanga si koi wari sanajar me ba si the Imphal Talkies and the Howlers haina khangna ba aduga miyam na asambida the Imphal Talkies haina khangna riba band asigi singer cum songwriter lyricist koi gi AKhu Chingangbam ni AKhu Chingangbam dai mathang lakchani si AKhu gi sei se koi folk ta su base dum tawba folk tune su dum yawu mali at the same time Hindustani ki tune su dum yawu man ba at the same time koi rock sung yawu ya man ba haitare ar isai je sigi ai folk si da base torga dum sakpi ba pam kari hadi mase fusion oina haina nungai bibra karama makhal gi isai hadi sigi mong da sakpa gi ai folk su sakke aduga western su khara yon ge at the same time Hindustani su khara yon ge heavy pose masi by compulsion la na traga masi intentionally to bazala mase kaino ne unknowingly dum thok bazane okay haide dum mood haidare ne thawena si jimdi si de tawge du tawge habse leite ara aidi musical background jor ko minate aidi music tamakte okay ai tomda delhi da guitar ko paksak sal bane ai mase dum tho ba dune dum chana ruba okay sur duga ke aina pamadi o ado ise tamaktre ga su music guitar khongbiri koi harmonica mount organ su khongbiri pena su khongbod mujai ado su mamayam sidi adum oza guru dei tam bazala sisu isana dum practice tawr ai tamakte adum aigi harmonica di ai thaina PhD tawringai da akhoi gi imanaba amna maje Germany de post doctoral tawgiba ado mana sum keno dagi Germany dagi kenom thabire harmonica ma madagi tamgibne haiti by chance adum ade ai sam Korea dum chat pare Korea chat dana musiki harmonica holder ai tare ne harmonica jina mana thare ya holder jina mo inu kon lijare okay aduga dum try tro ga mai tro thokibne tawaina tamgiba kaidi na try tare ado koi manipur da hosi koi performance me am tawri basina tabada koi national gi atuga atopa mapan gi haitare ne karam performance sing tobi khibale re tawgada baleri hosi hosi ba festival di eng khamada India gi kwai chaw hai tare ne makan suna khong e all kinds of festival hai tare music festival da bo music festival ado hujik ti kesu thoido pore ti ai Mars ki tang tarukta Haflong is a town in koi Assam da leiba keno ne ai manaba moi digital suicide and band am ne Assam gi moi jam political band ne moi masana sin the festival ama le the big bang na adai dai khongani adai matung da khara ga leiri mapan da kari da okay to isana PhD tawringai sida tujiki koi harmonica khong mase tamgi hare ara koi education gi batang khitang tak koi gi PhD tawri jina kari subject to orino ro music ka PhD siga masi combination jina ko mai tawgi jan ai PhD physics ta ne okay aduga scientific singer ta dori
ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁꯇ ꯑꯩ PhD ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯖꯥꯃꯤꯌꯥ ꯃꯤꯂꯤꯌꯥ ꯏꯁꯂꯥꯃꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗ almost a year ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯣꯁ ꯗꯣꯛꯇꯔꯦꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯞꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪ PhD ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯅ ꯁ꯭ꯀꯣꯂꯔꯁꯤꯞ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯄꯨꯔꯥ ꯄꯦꯃꯦꯟ ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯒ ꯐꯨꯜ ꯇꯥꯏꯝ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯔꯥ ꯏꯁꯥꯃꯛ PhD ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁꯁꯦ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯠꯄ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯪꯀ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯤꯖꯤꯛꯁꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯦꯜꯀꯨꯂꯦꯁꯟꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯐ꯭ꯔꯤꯀꯥꯗ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯗ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯍꯣꯠꯀꯦꯔꯥ ꯔꯤꯖꯜꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯍꯣꯠꯂꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯗꯧ ꯂꯩ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯦꯕ but if I don't talk about Imphal, if I don't talk about Manipur, I adi po din Africa de tawriba America they're not going to come down and talk about it. I want the self of responsibility filter web I have to talk about this kind of issue. Aduna I want the physics the ma'am tawriba contribution hai tare. They're far better, they have far better equipments. Hojik ta jahan ta gravitational waves ka tawri ma'am je. Aina Manipur phammaga adi po to talk native. So I want a priority create to white area. I physics to the anyone can do. America but Manipur ki issue agera iche samila ki wari I am going to lead and cannot lead. American namne going to lead kadra. American namne lead to nate. I am the one who's supposed to tell the story. I am going to be the storyteller. Okay. Adugi sense samalai on the high tare. Okay, sense of responsibility. Koi Manipur ki issues Probably, I don't know, but it's difficult. It has become part of me. Karino have the Congress to boy isage ba persona inherited kenom yaw right there. Okay. Ato koi iche samla gi matang su panbiri ato iche samla na koi chara hela kuche hi tara phar pat hai tare madu de isai ma iche hana isai ma akuna dedicate torga sakpi ki hujik put chahi tara ma hanjele ato hujik chahi tara ma hanjela ga su hairi visai se hujik so ma relevant or as long as iche gi fasting se loi gei ti ato isai do Manipur miam da kitang kodol tambira mo ningsing biri ba ningsing modi ado engonda samum no mem nei hai tar isai se ai ado mai se hongdong jin taw mai se kaw gi ba da ki line ama gam ka to ba so ai khang de ai try to ge ai line ani hum da yan success mem no taning ka YouTube chan ta bi Chahitara sure moina fadu na thamba jail to the court to the hospital the iche Kap belevte moigi nong mai Fong belevte cover the asiba Jahi kaya sure moina hatna rakliba Micham kaya su hat pikre iche Hingna siraba miyam raksida Achum bahai bawahi do Sida sat palaira ngoiram ne Sain to yam ngai ji sei si akoi iche sharmila gi changsal iba chahi tara manga helaba khongjang si chahi tara mapung pharak pada sakhi bisai ni ado hari bi sei hujik se to mai relevant ori ado isai sina iche sharmila gi khongjang si musically masi right to bugi masi amuka hana understand to bugi khudong chaba ado makpiri ado ai gi isagi one of the favorite site tare akhu gi sei myam jimon da koi kutub minar manipur da porpagi flight to puya dan train da porpa gi khong namu kothong nara porpagi wari yam hai tare ne ama yori masi ke story idea se ke no kutub minar se manipur da poraga sammu khong da khenbagi wakanun se mase karim naning bai tare ne okay satire ne koi FSPA sida okay afspa sida hojik che samila ju sara heli adagi moang da imam ya ma khoi gi fi thong dana protest tawre khoi gi pebam chitran je maton mai thadok sagre masi akhoi gi ngasai gi yam waraga protest tawr pe khoi gi isara sum ngasi baw sumaina akhoi tawr la ya dibu ngasi baw da FSPA je
it's still there right there very prominently ko by the Supreme Court abo case kya no 1528 fake encounter case pai khali ko le but still koi judiciary system hai gara ma hai gara janum sum delay tro sum lak pado tabi da bhai tare ne adu gi pot da sum karem ning bhai tare ne aduna aina sei ji da hai janing di kem nate hai di Delhi gum bahai tare ne yamna prominent orba capital Bharat ki go India ki capital sida moine yam thina monument something moi gi thaina historically moi ga loiner aba pot ama external force amna snatch tor pu gi do and how do they feel how does Delhi feel about it adi pot feel the honing bahai tare ai samra da khoi sai FSPN to adu mong ne hai ta ai like minner ma chamin ma imana bani khang de ai ung manung ni khang de moina yum de chingtho hat khiba kap khiba putho hat khiba adu gi mayam du gi pelaktabdo madugi poto aina karem naraga kutumina je manipur propan haita seisida okay koi satire amani at the same time metaphor amoina sinabani kutumina si Imphal da prokmatam da Delhi gi mina kari feel tawdage similarly koi manipur gi imung amadagi mioy amabu maralama de hekta phajan khraga ma gi matam da imung dugi miyamna manipur miyamna kari feel tawde havni har bisai simak targa su hena khambirgani sesi क्या मीनिंगफुल हो गया बस अकुना मसी से मतेम सकु तार मसी मति मते नते मसी ए कंप्लीटली संजनी करते इसे की वारी जे मयाम त खंजनी भाई तार पासपोर्ट तो सब कुछ अहिनोम याय अथेंग मनी दिल्ली शहर की लाइरेम भी ममित लाउ भी मनातोन तुम भी तुम करे aina khalli kutuminnar fuktaba yade pudaba yade yungdaba yade samu makhongda fuktuna pui airport ta moina hai pubngam moi thamngam moi yamna chawi sangi nasaksu lairaba mali nangdi railway station da mukpui santhi khunba train abara samna hai jalpaiguri fawding amni puge सार्वकालीन की नुमसाद ट्रेन दुन चेली थेक न कोइना मबुकंग बिलिन गुम मै खु वा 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 कार दुना बिहार यूरोप पदंgai hak bo thai lo mi singa cha thamin nei birimam chingmin nei lo mi sing na nong ma bu ngai howi awabadi kuchu na khai de jati na khai de yaning ro marup sing Jalpaiguri Yorakpada Maitai Nongsa Sakta ke matadum kutuminar kokthong nadun lai aina punsi isai ngangla aina lai Brahmaputra turel na imang da leplambada ningsinga I adungai ge Hanuman khut yana kutuminar pai khut oina iroir ga lai aina komkwa umaga Mau get your pada moin ha hen pa siri karino yamna chawi sangi aina hai manipur ima sunindaba macha mayam thapda yam ware aduna phau shuna sukni sekma your pada angaw mahiga aiga oina ringai amu bakade kumthar ai koile baki chief minister Manhai hen nipan ang tawsi karino Delhi da sarkar kai gadore opposition hai Manmohan Obama re kutuminar kudor pi kare Ain hai laur bayani moina kutuminar Apspana Manipur de lo thokraba tungda adu boina tawning ba madi lay koi sumang tonda hawa awa thabido pande hai na imana fane set pi bidegi pale adum na kutuminar su samu makong da fane set pi yungge khali aide chau sanga da phana bu pakani laikhidrabi singi maming budi mayekla na hakani aina kutuminar da thank you Hanwai jai sei si taseng na mayek seng na kogi Manipur gi miyam na thenari khudong cha da basi satirically at the same time Manipur gi pataba haina bi mayam da su comment ama tormi hai tare kogi sumban oina mase koi thabak suning da Manipur gi miyam gi sumban suna ba makho oin porabni ka yam phaje ado mathang ai hangjaning se kogi as a singer as a composer as a lyricist
होजी करम बा इसे तैयारी द लेबिरे करी करी रिलीज तोगेन कबरी याम इरे दी ताकपिरी को अदो करी दी पाइपलाइन दा था तरा मुसुरे अखोगी इम्फाल दगी कितंग चथोग चिल्ड्रन होम अमदा अगांग हुफु मरी हुमद्रा मुका प्रोजेक्ट अम तौरी नेटिव तंग कॉल पीस ना मसी प्रोजेक्ट सिदा आइन तौसे अखोई टीम अम नै हाइतारे आई मरु सरकार यावरे ngasi लाकनी गमा लाक्त्रे अदे अतोपा अखोई जगोई तंबी वजा अमोय अंगांग जिंग खलै खाबा तोंबी गायना अखोई टीम अम नै अखोइन तौसे अंगांग जिंग जे ट्रेन तो बाइ तारे ना बोइसे अदुम मयु मकई कनो तौब खोतबगी अदमाइन तरो चिल्ड्रन होम जे लापने अरे म्यूजिक से एज अ थेरापी एज अ टूल मोय अंगांग जिंग जिदा एनकरेज तौना बा माइ सिनरगा मोय जे गिटार खोंबा हेरे अंगांग मैम जे हमाइन तरगा सो फार अंगांग जिंग जिगा सकमिनरगा इमिनरगा इसै होम रिलीज तौरे अरे जिसे फोर्थ सॉन्ग से जी कन्ना रिकॉर्डिंग दि लोरे वीडियो कन सेमी है रिलीज तौना बा हाइदा ओके तो ममा दे रिलीज तो खिबजे खोगी लुला बाई दु ओदरा को तेन देवा तोगान हजिक यूट्यूब त दम मैम थेंगनबिगनी नेटिव टंग कॉल पीस असे मैदे खोगी अखोई मणिपुर एथनिक कॉन्फ्लिक्ट सिदा बेस तरगा हौगिबा प्रोजेक्ट ने खोगी मपान दि हंजिंग सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन वगैरह नगागा कुकी मैतै गा यानदो मैम जिबो खोगी ngasai चिल्ड्रन होम अमदि अंगांग जिंजे हजिकी आइना वर्क तौरिबा चिल्ड्रन होम जे अंगांग जे लोइ सुरे जाति खुदिमकसे अरे मोइ मरक्सिदि ngasai gi differentiation के मुझे लेतबदो अरे अगोना यामना ngawjaba haitare na dugi keno do mapana ti nusinadra moi angang di marakta they don't differentiate among themselves edi maiti angang ju moi gi thadu maron anal maron ga khangakpa adegi atai angang ju maiti lon chatum ngang ba adi moi takuli se ga je pulai sakmina ba moi da kem leitawdo adugi admai tro hogi project ne Guwahati de organization amna kano targa funding targa aro ji project tawri ado akhoi je we keep producing music with the children okay angang jing guitar moi masana ga guitar khonge recording da dum amai do yam nungai ba project adum tawri adu na tabida mu thakre wang da keno da Kolkata da album am record tawune recording moi Kolkata gi producer kha ga taroga adu album do it should come out next month so I'm looking for adu na English to idura adu English ka tane amaiti lon gi ma yawe adu deidra okay adu ga khoi gi hujiki haibi khiba khoi gi a native tongue called peace hai sida or mani khoi gi all I need is love bananga mane ado hoji phogi composition mayam sita isana bu saksa borga su angang jina saki borga su isana khwaidagi simadi aina it's so close to my heart haibi sei se karam oibiri aigi career gi hoji phogi oina mase khang adum most of the songs hai tare ne adum yam close oi okay aina oibada amalei aigonda yamna nungai gi da hai tare ne sumaina ai sirage an isei am lei khoi gi sai khoi oza thangjai bo bisa kana kabi am lei saireng thai 1968 69 sai da thoropane moje ar magi saireng am lei charam narba kai thel polaki hui na ar saireng dudadi wari je khoi gi migrant workers ai tare na bihari gumba thaina matam sidai nganta na thau su bulak sa bar ma je leibam leitaba matomda ai ma yumbu na tan tro kon tan matona mangsam na thang thinjala sigi ba sairing ji wari ni ko adun inspired ga I gi bisai nei shir ga je adu duna ai ngon ngasi ba da khwaida gi kenu oi bai tare na very close but very close oi ba ado khwaidi close oi buji sei sino oi rai sir ga habasina cd cb ga no sei simtang mani myam da kari gi damak rai sir ga habi wakhal lakre basi habi sei ji thim ai ni thorok pada bu de yam khena reng sai gi ama thim duga akhoi ai gi jina mo thim je khoi gi charbum khangdab do khoi gi generation ai tare ada aige maharaj ki pirang na samudo chole por sitaba imagi kai thel do ubada thong nam bon bi manam bon dere thana na lepada kabo kayoi bai wari mangkare thangana utpada
kai tel bol ki hui ni ai di ai na ngang da ta no jaram naraba kai tel bol ki hui ni ai di ai na ngang da lo no I see it again I see it again I see it again I see it again Kang la mang mang da ai tau ri ya lage lok ta ki pak da ai irak na rage Kang la mang mang da ai tau ri ya lage lok ta ki pak da ai irak na rage I see it again Okay, yam noise. Ado in mathang hangsening is ekhugi the Imphal Talkies and the Howlers hariba band se da lariba khoi band members sing sina kana kana no aduga masida khoi kaiter team work amo gi thabak se kamai kamai tawna ba khoi music compose matam da karam khalgi contribution amana mata pina ba akhoi Imphal Talkies ki am nuai ba haitare ne khoi band member ga akak na boin leiti haitare okay okay adum akhoi adum jamming ga tawda nuai adum khoi saina festival am nei khong us law kai adum chatlaga adum advise patuk tawe aduga how dorok pa se ai chan pi yawram me ai chan pi atom bi haitare akhoi china hum ne ai atom bi siga ai ne adai manaba singjamai ding sachin na namga akhoi hum je taroga matam du da yam haitri haitare ne akhoi recording ga kain tawi ka studio du ga chang ga pakat pa amai nga tarame adu mi ani ngon ni e khoina bass ko ngo drum thin mong ga amai traga haure adu hojikti chawba thiam na akhoi filmmaker adegi ma penaju khonge maju khoi band dum akhoi most of the time dum yaure khoi khong chami nei handak ta ju moi GTV gi program lai adu akhoi pula dum sei recording taw mi nei adai sunil loitong na akhoi khoi ni dasunil ko akhoi di mathak ne maju kuire loina rai je akhoi dum recording dum help taw bi ba ar maju dum guitar ju khonge band da horpada adai hojik se drum thil le khoi gi adai gi sarkar lai re sarkar jino classical gi guitar oja ne Bangalore da kuine le Manipur la ko de khoi band da mai da pulle adai sinjamai de gi singthoi na amga irom singthoi na maju khoi gi Manipur da ha mo ngani ma kahon ga thin ma je box speaker ma nam thin ba ma na khoi wa halam do ma la in chum khan ma da mai to je ado khoi je mai to ero mostly sei jing di aina aina surupale aina compose to aduga studio ra sang kan da dum mayam gi ko haitare na arrangement du mayam du to bin na haitare amana si to je mai tanar ga dum to role lo du ne mayam gi okay adra khoi I am a local hero na akoi gi music video masu lai adu da su hairiba band members sing se loi dum ugum thena jare adu da khoi nupa ma khoi dance to wogis dum yawri ado keno ne ma je jagoi da yam power ba nupa ma ne surjit no mai kapam mana ado adugi video ja khoi je dum khudak tan toksan bane isai du ju khudak tan isal laga pa san bane isai du local hero ai dai keno ne khoi rickshaw driver gum bai tare ne khoi rickshaw thau sing je ai di moi da nomagi surga tan ma kangu ai tare moi da kem sang da ba khoi gi nang blockade tau gera ma tau gera ai di ai tau thong tau ni na khoi gi kem sang da bai tare local hero gi ideas bo ba amai tra kudak ta khoi je panam dam gi video ne okay panam nangi ba kudak ta sagalaga spontaneously tauki ba jagoi saki ba saki bi sei ni adu bahari bi sei si yam phajabi sei amadi okhre nising berega di matem tang nising kre okay adu ai ne khwai pa jo amasu le re khoi lai harob gi tune hai dare ya ho ya hai ba to madum tang na ngasi show si close up sin jar Lighting ho, lighting big in my night and sa. Come see the army I'm lakani, hide Kudai na mai yepse, pane kwang je lakse. Lighting ho, lighting big like shabi sa. Come see the pakang up of I'm hot kare. Hậu tuồng na ikai ba khang nghe mi na ikai ba khang da ba day quạt na isay sak e
ꯃꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕꯗꯩ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤ ꯁꯥ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯐꯧ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯟꯕ ꯇꯥꯏ ꯄꯨꯟꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯐꯝꯕ ꯃꯣꯏꯅ Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Lyricist, lyricist, naharol sa demand letter, love letter ni kalabar karino thana yelam kreda. Langjam figi fanek de, fige fanek natte. Podon gi mangal ne shana gi machu nate Lighting thau lighting big driver sa kumsi di blocket yam toini hairi ye masanan ba nupilon ba tai pun ba Bangkok the labor moina Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Oh yeah yeah, oh yeah yeah. Lay hay de, lam bun swai se lay hay de, nakra kong ba pizza de. Lay hay de, lam bun swai se lay hay de. Bom yam na pokaye, bom yam na pokaye. Yam noi sei lain thau lai na bi madairel sa kwak nei sei sakre mi na morol thok tre ngasi unity manu hungi thamse matang hai lo sinjar ge to ngasi ki thonom sida kun lengsin bekton ngasi ki thonom sibu thawai happy bigi damta akubu amuka na thaka jopondok chari appreciate you joining Thank you. masine ngasi manu hungi tharom ngasi ge edition se karom to bi bagi khud khan bir pi agani khu email id de impacttvnews@gmail.com natra khu ge facebook page www.facebook.com/impacttvmanipur da join to biraga comment amadi feedback thabir pi agani with that this is Nongthombam signing out see you same time next time at prime time have a good night